Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр. Екатерина Голикова авторскай биэриитэ. Үтүө күнүнэн радионы истээччилэр! Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэрии уочараттаах таһаарыытын истэҕит. Күндү истээччилэрбит, биллэрин курдук биһи бэйэбит биэриилэрбитигэр өрөспүүбүлүкэбит тас өттүгэр олорор биир дойдулаахтарбыт олохторун-дьаһахтарын, үлэлэрин-хамнастарын туһунан эһиэхэ билиһиннэрэбит. Ол курдук бүгүҥҥү ыалдьыппыт Томпо улууһуттан төрүттээх, ыраах Тунис дойдутугар олохсуйбут Александра Луковцева. Үтүө күнүнэн, Александра! Дорооболорун, үтүө радио истээччилэрэ, уруй-айхал Африкаттан, Тунистан. Мин махтанабын бу миигин манна ыҥырбыккытыгар уонна үөрүүнү кытта мин эһиэхэ бэйэм туспунан кэпсиэхпин баҕарабын. Дьэ, Александра, хантан төрүттээххин уонна бу Тунис курдук ыраах дойдуга хайдах тиийэн тиксэн хаалбыккын, онно тугунан дьарыктанаргын радионы истээччилэргэ кэпсииргэр көрдөһөбүн. Хантан хааннаах, хантан киҥнээх диэн ыйытыыга мин буллаҕына Кириэс Халдьаайыттан сылдьабын, Томпо улууһа. Онно бу оскуоланы бүтэрэммин Санкт-Петербургка Российский гидрометеорологический университет 5 сыл Үөрэнэммин инженер-гидролог диэн дипломнаахпын. Онно ол үһүс курска үөрэнэ сылдьаммын кэргэммин кытта билсиспитим. 2006 сылтан ыла бу Туниска ыал буоламмын, онтон ыла олоробун. Бу уонна сахам сиригэр мин наар аҕыннахпына барабын. Тиийэн өр соҕус олорооччубун. Кыһын эмиэ онно бара сылдьыбытым. 2014 сылтан ыла бу нуучча сыантырыгар бэйэм шахмат үөрэтэбин оҕолорго. Онно билиҥҥээҥҥэ дылы бу үөрэ-көтө үлэлии сылдьабын. Дьэ, Александра шахматынан утумнаахтык дьарыктанар эбиккин. Хас сааскыттан дьарыктаммыккыный уонна туох ситиһиилэрдээххиний? Мин шахматы кыра эрдэхпиттэн билэбин, көрөн улааппытым. Аҕам убаастабыллаах киһи миэхэ көрдөрдөҕө дии. Кинини кытта оонньуур этим, ону миэхэ ону-маны атын албастары көрдөрөр этэ. Ол курдук мин наар оннук үөрэнэн улааппытым. Ити 2018 сылга Дьокуускайга тиийэ сылдьаммын дьахталларга шахматнай центрга тиийэммин бастакы миэстэ буолбутум. Уонна оскуолаҕа сыл аҥаара үлэлээбитим шахматнай инструкторынан. Онно ити оҕолору хомуйаммын сыл бүтэһигэр олимпиада буолбута, онно тиийэммит иккис миэстэни ылбыппыт. Ону ол дипломнара, сертификаттара барыта баар, илдьэ сылдьабын. Привет ыытабын оскуола дириэктэригэр Валентина Пермякова уонна бииргэ үлэлээбит коллегаларбар барыгытын өйдүүбүн, ахтабын, үрдүк ситиһиилэри, кыайыылары инниктин да наар ситиһэ турдуннар диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Инстаграмҥа Ирландияҕа шахмакка Россия посолун кубогар призер буолбутуҥ туһунан баар этэ. Дьэ бу күрэхтэһии туһунан кэпсиэҥ дуо? Ирландияҕа хайдах кыттыбыппытын туһунан кэпсээтэххэ, ити Российскай центрга ыҥырыы сурук кэлбит этэ. Россияттан сылдьар ыал буолбут дьоннор кэргэннэрэ тунистар оҕолорун кытта манна группа оҥорбуппут. 13 киһи Тунис Федерациятыттан Эрдэ кэпсэтэрбитигэр нуучча культуратын дьиэтин туһунан ахтан аһарбытыҥ. Дьэ бу культура дьиэтэ ханнык хайысхалаах үлэни ыытарый? Нуучча культуратын дьиэтэ билигин сабыллан турар. Ремонт оҥоро сылдьыбыттара, аны ити Россияттан кэлэннэр дьоннор үлэлии сылдьыбыттара, онтон бу ковид буолан үлэ барыта тохтоон турар. Вот, а так танцевальная, балетная школа баар Сергея Дяголева аатынан уонна нуучча тылын үөрэтэр Родничок группа Библиотека наар үлэлиир, переводчик баар, рисование кружога оҕолорго, онно улахан дьоҥҥо. Онно ити эппитим курдук барыта сабыылаах турар билигин. Мин клубум нуучча центрын аатыттан үлэлиибин. Александра, Россия дьоно Туниска төһө тиийэн олохсуйалларый уонна туох эмит түмсүүлэр бааллар дуо? 2006 сылга мин манна олохсуйа кэлбиппэр 4000 киһи баар диэбиттэрэ Россияттан. Билигин өссө элбээтэхтэрэ дии. Ый аайы, сыл аайы элбэх дьоннор Кэлэ тураллар, дьахталлар, кыргыттар ыал буолаллар уонна атын да дьоннор манна контрагынан үлэлии кэлэллэр эбит. Ол курдук манна түмсүүлэри оҥороллор, бэйэлэрин культураларын көрдөрө сатыыллар, арааһынай культурнай бырааһынньыктары манна оҥоро сатыыллар баар оннук. Александра оҕо сылдьан маннык ыраах дойдуга тиийэн олохсуйуом диэн санаа баар этэ эйиэхэ? Саамай интэриэһинэйэ диэн мин кыра эрдэхпиттэн оонньуурдарым барыта банан, пальма, обезьяна, крокодил онно туох хайдаар онтон иһин биир атын ыраах дойдуга олоруом диэн саныыр этим эрээри Тунис диэн дойдуну олох түүлбэр да баттатан көрбөтөҕүм диэбит курдук билбэт да этим. Онтон оннук хайда эрэ үчүгэй баайтык били төрөппүттэрим миэхэ олох диэн улахан биһи эрэ бу өттүбүтүгэр баар буолтах элбэҕи миэхэ кэпсээбиттэр эбит. Наһаа кыраһыабай дойдулар бааллар диэн оннук миигин оннук үөрэппиттэр эбит дии саныыбын билигин. Александра, дьэ Туниска аһылык культурата диэн хайдаҕый? Олохтоохтор сүрүн аһылыктары тугуй диэн ыйытыахпын баҕарабын. Ровно ити ыйытыы тунистарга аналлаах ыйытыы. Манна олус аһылык диэн бастакы миэстэ буолар. Манна дьоннор уһун үйэлээхтэр, тоҕо диэтэххэ, манна астарын наһаа көрүнэллэр. Бастакы ас кинилэргэ кус-кус диэн ааттаах, брик диэн баар, лэблеби диэн баар. Ити манна кыратык тымныйдаҕына кылаастыы миин сииллэр. Хлеб тэрэ буоллаҕына багет, барыта хаамай туох ол бастакы ас диэххэ сөп. Балык манна муораҕа олоробут, ол иһин балык буолнай, муора аһылыга барыта баар, барытын сииллэр, араастаан оҥороннор аһыыллар, онтон барыта манна туох баар буоллаҕа дьэ. Уже былыр-былыргыттан өбүгэлэриттэн хаалбыт аһылыктары аһыыллар. Астананнар арабская кухня Марокко, Египет, Алжир хаамай биһи Африкаҕа чыпчаалыгар олоробут диэбит курдук ити дойдулар уонна Тунис эмиэ киирсэр ол онно ол астара барыта биир соҕус эбит эриэхэ арааһын барытын сииллэр фруктаны барытын дьыл уларыйарынан фрукта уларыйа турар барыта сибиэһэй перец сладкай, острай, барытын хатыраллар, паста оҥороллор, оливковай арыы баар, ол оливковай арыы хаамый убаастабыллаах, тоҕо диэтэххэ экспорт ыыталлар, онно бу оннооҕор саха сиригэр сырыттахпына оливковое масло атлана турар хантан ыдьарайабытый диэн көрбүтүм Испания диэн суруктаах этэ. Аны типа тунистар Испанияҕа оливкаларын ыыталлар, Европаҕа, ону онтон дальше онно атын дойдуларга ыыталлар буоллаҕа дьи. Оҕуруот аһа буоллаҕына сылы быһа барыта үүнэ турар. Хоммут аһы вообще иһиэбэттэр. Хаамый сөхпүтүм диэн манна кэлэн гречка курдук тугу просто биирдиилээн хомуйаннар, сууйаннар өр баайын 2-3 чааһы буону кэрэ аҥаардар наар ону астарын астыыллар эбит. Оннун элбэх бириэмэни аныыллар. Элбэх баайы манна туох баар спайси диэн элбэх тугу уганнар, хайааннар аһылыктара минньигэс буоларын курдук ким минньигэс астааҕый диэбит курдук ону наар хайыыллар эбит, күрэхтэһэллэр диэбит курдук. Ол иһин наар бары үчүөйү, минньигэһи, хибиэйи астыһатыыллар эбит. Тоннаһаа сөхпүтүм ол биир гречканы, например, биирдиилээн маны көрөн ыраастыыр диэн онтон наһаа сөхпүтүм уонна петрушканы просто кып-кыра гына кырбастыыллар онтон эмиэ наһаа сөхпүтүм миэхэ ол хаҥа туох курдук этэ миэхэ хаҥа билии диэбит курдук сибиһиттэн сибиэһи аһыыллар наһаа дьоҥҥо кэпсиэхпин баҕарар этим ас диэн хаамый киһиэхэ оруолу оонньуур ол иһин онтон эһиэхэ эмиэ бу маннык этэрбиттэн наһаа үөрэбин бар дьоммор манна үчүгэйи баҕараммын Дьоттон биллэрин курдук Тунис урут Франция бас билиитигэр сылдьыбыт государство буоллаҕа дии. Дьэ билигин Франция колонията буола сылдьыбытын туоһулуур тугу көрүөххэ сөбүй? Ити кырдьык Тунис Франция бас билиитигэр сылдьыбыт дойду буолар. Франция колонията буола сылдьыбытын бары билэбит. Франциялар кэлэннэр манна бас билэн олордохторо дии. Ол эрээри Туниска манна былыр-былыргыттан атын-атын дойдулар кэлэннэр бас билэ сатаабыттар. ааттаабыттар эбит Туниһы. Онтон бу бүтэһик Франция кэлэн бас билэн олордоҕо дии. Ону ити 1956 сыллаахха Хабиб Бургиба диэн бу бастакы Туниска манна халайааччы кини туох бырааһынньык оҥорбут улахан колонияттан таһаарбыт. Ол иһин барда Тунис уже республика буоллаҕа дии ол сылтан ыла. Ону наар сыл аайы бырааһынньыктыыбыт манна. Вот, ону ол Франция сабыдыала манна көстөр. Барыта ону иһин бир хаалан хаалбыт тылбытыгар арабскайдыы, французскайдыы буккуйан хаҥарабыт. Манна олохтоохтор эбиэт кэннин хайын биһиэхэ үс ыйы быһа буотун сылаас күннэр буолаллар, итии күннэр. Ылааһа бэт буоланнар эбиэт кэнниттэн манна үлэлээбэттэр гына оннук ол хокуону хаалларан кэбиспиттэр, ну билиҥҥээҥҥэ дылы оннук эбиэт кэнниттэн үлэлээбэппит. Холобура титуох кыһын саха дьоно били буотун тымныы баайы буоллаҕына хатаан таххыбааппыт чытаһадьа. Оннук манна хайын онһаа итии буолар, онно хатаан таххыбааппыт. Ол иһин ол оннук туох хаалан хаалбыт. Дьэ билигин киһини барытын долгутар боппуруоһун ыйытыахпын баҕарабын. Оттон дьэ бу Туниска коронавируһунан ыалдьыы балаһыанньата хайдаҕый? Уонна ыарыы тарҕамматын туһугар туох үлэ барарый? Бастаан биһиэхэ бу 15 марта бу сылга буоллаҕына манна барытын хабан биспиттэрэ. Маҕаһыыннар барыта үлэлииллэр, аптека үлэлиир этэ. А так ким да ханна да таххыбат. Онно бу билиҥҥээҥҥэ дылы комендантский час диэн баар. Бүгү күҥҥүттэн хаҕалаан барыта уже возобновись буолла. Туох баар үлэлиир дьоннор, туох баар организациялар урукку бириэмэбитинэн бүгүҥҥүттэн үлэлиир көҥүлү ыланнар үлэлээн эрэллэр. Уонна ыарыы тарҕамматын туһугар телевизор, радио барыта оолоро туһунан. А так бу аан бастаан манна бу вирус бу дойдуга кэлбитигэр манна хоччо ыалдьар киһи суох этэ. Сразу барытын оперативно диэбит курдук хайааннар суох этэ. Онтон где-то августка вот уже барыта үлэлээн киирэн барбыта эмиэ туох бар эмиэ аэропорттар аһылланнар күүһүрэн барбыта корона ону бу билигин вторая волна буотун элбээбитэ элбээтэ ону бу кутталлаах курдук этэ ыалдьан баран оспут дьоннор да бааллар элбэхтэр оттон киһи бэйэтин харыстанан ырыттаҕына иһин Һыддьыан хөп диэбит курдук тэҥҥэ барыта ааһар ини. Александра Дьибиирибит бүтүүтүгэр эйигин истэн олорор биир дойдулаахтаргар тугу баҕарыаҥ этэй? Түмсүүлээх буолуохха, сахалар бары бииргэ буолуохха, тылбытын умнумуохха. Олох сахалыы хаҥарарбыттан наһаа үөрэбин. Наар үөрэ-көтө саха дьоно үсүөйү санаан, кэрэни сырдыгы Александра Дьибиэрибитигэр кыттыбыккар өссө төгүл махтанабыт уонна эйигин куруук ситиһии, табыллыы, арыаллыы сырыттын диэн баҕа санаабытын этэбит. Радионы истээччилэргэ санатабын, бүгүн биһиги студиябытыгар куйаар ситимин нөҥүө Тунистан биир дойдулаахпыт Томпо улууһуттан төрүттээх Александра Луковцева ыалдьыттаата. Биэриини бэлэмнээтилэр Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Көрсүөххэ диэри. Иитиллибит ийэ сири илгэ тыыннаах буолар, төрүттэммит түөлбэ сири төлкө куттаах буолар. Хайа да сир уһугар аргыстастын айыы тыына, хайа да дойду буоругар арчылаатын алгыс тыла. Антуман будулхан оргуйар, Саатар күн омооно көстүбэт, Сир дойду кырыаны бүрүнэн, Кыһыҥҥы уутугар бутуйар. Чысхаан тыал сытыытык харыйар, Күдэрик ытылхан ытыллар. Бу аата ыырдарын кэрийэр, Дьыл тойоно тымныы оҕуһа. Бу барыта мин сахам сирэ, Тымныылыын силлиэлин буурҕалыын. Бу барыта мин төрүт дойдум, барыта мин сахам сирэ Тымныылын силлиэрин уурҕалыы Бу барыта мин төрүт дойдум Мин дойдум Өҥүрүк куйааска итиигэ Саатар биир таммах уу баҕалаах Туох тыыннаах барыта кирийэр Тобулу көрөр күн уотуттан Хараҥа ыаһырбыт былыттар Саҕахха көстөөт да сүтэллэр Аллараа сир ийэ утатан Халлаантан ардаҕы көрдөһөр Бу барыта мин сахам сирэ Өҥүрүк куйаастыы битиилии Бу барыта мин төрүт дойдум Мин дойдум Бу барыта мин сахам сирэ Өҥүрүк куйаастыы битиилии Бу барыта мин төрүт дойдум Мин.